Shalom Aleichem, ia whaatalo whaatu Samoa I le tatou polokalami o Israelu o le nuu pa'i o Israel, the Holy Nation, mai leo ananga le Global Kingdom TV channel, ia whaatalo whaatu ai atu oe, I le nei afiafi, and we say shalom, shalom. Malo le folau, malo ngā lulu le nei aso, ia malo fo'i le au na fo'i sa mamoli atu le upo le tua. I lunga le tatou TV I le nei aso ma le nei vai aso ma o te whaatalo whātua I ate oe I le swafa manu malo o Yesu Kiriso. I o te whaatalo whātu fo'i I le sunga ia Pastor T, le tatou whai aonga fo'i po o te tasi fo'i o lato our special guest for our program Billy Bena Masani ia le pokalami a Israelu le nuu pa ia whaatalo whātu lau sunga Pastor T le nei afiafi. Ia, ma ro lava vi ia ne tua nei afiafi whaatalo whātu fo'i ia le tatou pokalami le nei tūnao le nei aso ia umana whawheiroa I fo'i ia ne tatou missionare ia tua fine ia lise ia a mese for tatou wala ata por tatou wala leo ia marpor kalame ia ile nei afiafi whaatalo whātu fo'i I le pa ia mare malu si tatou tunu pere o Samoa ia ile ngata I Samoa sifo Samoa sae ia mese fo'i so se tu o le nei nalolangi ia tunu uma ia o mwhai ona maua mai ia le nei fo'i por kalame ia se iau o tulava I le nupa ia o le atua ia le nuu o Israelu ia o lo ia le tatou fita ia stasi fo'i o le tatou ala leo le tatou paanga ia o se wo mamai fo'i o se uso ia o le sunga ia Vincent Smith ia ai mai se fo'i o le tatou missionary o lo iai I le maunga Olive Fantalo ia na fine ia Erolina Solonga ia manisi fo'i o tamawhanau se tatou tunu o Samoa ia o lo tono le aipa ia o Israelu ia whaatalofa fo'i I le awhainga ruenga pa ia le atua tō whinga 5 na meise fo'i ia o tupu matamali'i whaila aunga o wharitua matausia sa o ao masa o te maitai ia o le manosi o nuu ia o le atu nuu fo'i ia le ngata fo'i leo a inga mai kādesia whaatalofa atu fo'i I na usunga Pastor Mike o tatou insinia mese fo'i ia o le pule ao po pule siri foi le tatou ana leo Global Kingdom TV ia o CEO o le IT ia o le whaasalau ia o le whaife au fo ia whaatalofa pto fo I tapu inga ia mane talo le o le whatua ia Sarah ia mese fo I o le nofo alo ia le ngaro fo ia le sunga I le whengainga ia Freti mar whatua ia marpa ia o le kālesia ia whaatalofa lava paanga masani o le tatou ana leo mo le tatou porkalame ia vi ia le li whaftai. Thank you Pastor T. Ia ai o le atu natu lau sunga whaapembo le Pastor T I se tatalo amatai nai le tā polokalame le nei apiapi. Mātou whaftai le tua ia te oe o awa noa o mea wa umona e saunia na fe mai tala lau tuspa ia ai te tala fai tuto ai le fai season tapuni a o foi lana e tapuni ia fai tuto ma vanoa ele fai foi season to te tala na fa ftai le tuo no nei nai vai aso o fai on tala fai tuto o por kalame fa ftai tere lava le li vi ia e fa vau fa ftai o tangata o macho iai I le por kalame le nei fiafi fa ftai fo I le tuo I lau tausinga ia mai ai tai au se o mai nei fiafi e sa whengai mga aruenga tof matiucho fi au le I en fuanga tangata whaftai mai tara lau tuspa ia o le tua e te leo I ro fafo ma ro fale o lau whanau ia vi ia o e whavau whaneineina o le tupsiri siri whaftai fo no le avanoa tangata o whapenao na mai moa mata ma whafonga whanongolongo mai ai le polokalame nei fiafi aftai nga due mai o lo mana e lo wanga pa ia e o atuai le I ne ana leo pa penane tuo na tala ina ai fe au lo tala le o le malo fa so ina ai ne tuo le lo rangi a te o Yesu ai me se fo I pule anga le malo le yo macho tangata ia vi I ai o e fa vau fa aftai lo so ni mai lo na matanga o ngā tonu se yo lo na fai wina aftai lo fa unga ngang pa ia
ia te oe le vi inga e whaavavau. Amene, amene. Thank you, Pastor T. Ia ma Samoa e toi whaatalo whātu ia te oe. E la mafuta mai I le nea fiafi talofa ta flava. Ia pe mate whaatalo whātu fo I le whaatalo whai masani e tangata Israelua po le shalom, shalom, ba shalom alekim. Ia whaafutai I lo mafuta mai le nea fiafi. Ia pe ona masani ai le porkalame o Israelu le nupa I o Israel, the holy nation. I vaiaso ta itasi e mamoli atu ai I ni whiau ta aua po o ni pe whaatala noa I nai fo ini mata upu e whaasino tonu I le malo o Israelu. Ma o te whiawhia foi, ona leo mawhai ona whaatasi mai ia Pastor T, po le singa foi le whaiaonga o le tispa ia. Wau se tasi nei o whaiaonga o le o tispa ia, pa anga aonga pa ia, o le aonga tispa ia. Ua tele ni tausanga o malanga atu I Israelu. Ma o fia foi le porkalame whaatala noa ina o ia ini le sona e maua mai Israelu lo nasia si atu ia matato va ia tu foi I nisi o nofoanga I te tonu o Israelu. O te loa to telo I tatou lo o mo e fio o atu Israelu. Ia whaftai le tua nei awala o mawhai e foi ona a whaongaina ia porkalame a le TV po awala whaateu kolosi e whaali atu ai ni ata ma ni videos mai le nuu pa ia o te lo foi io to te lo sauni e o atu e malanga atu Israelu io nisi foi io le fatua ma tanto e foi mai I lato malanga na iaia ma le nei la fiafi a o lo ia ni no foanga po ni me tau foi o le afaso mai ailan au na mo tatou le nei fiafi ma o Samoa ia whamania le tua I lo whaatasi mai ma lo mafuta mai io se mana o ngalilo foi ia te oe ma te tali tonu ia pa ia tu le tua o ia le tali o ia na te tali ia te oe ma le nei la taimi ia tu ina tu lo sunga Pastor T ia awale whaanga soloina o le tāmata upu I le nei fiafi. Ia vi ia ne tua whaftai fo I le avanoa mo tātou toi maua. E ano whai atu rea matanga o tātou porkalame o avanoa o saunia e le atua mo I tātou lana whanau. Ia o te inoa fo I le nei fiafi. Ia e ara uportuspa ia e leise poto e leise vave e leise iloa. Ia e mwhai ona vai tonu a fionga pa ia o tātou wali. E iei fo I tani tonunga. Ia o ne e whaisi to tēne o tangata si o tātou atonu o Samoa o mwhai o na au sia fo I lea matatia ia o le malanga atu Israelu le aipa ia po le nupa ia o le atua. Ia o te taritonu fo ia o iai fo I nisi whapei fo I o le toa fine ia po le afine fo ia lise. Ia telefoni tausanga o au mau a Israelu. Te iloa e tasi li tausanga I te nofo a I se nuu. Ia po se atu nuu. Ia wa matanga e iloa mea umalama. A lua tausanga, tolu tausanga, wha tausanga. Ia o te iloa o matua iane me to mai fo ia marisira fia ia te oe. O te tono le nuu o le atua. E ese fo I nā le vava ai atu I fafo. Ia ese fo I le malanga atu ma lua tolu vai aso toi o mai. Ese fo I le nofo ia I te tono le nuu o le atua. O le mea iai ese au na whamanu ianga pe ona utarano atu I le pō mua. Nā ngai a whai rai te tataloa I nei I New Zealand, Samoa, Australia ma tataloa mo le nuu o le atua. Ia te manui a to ulo iai malau foa I fo I le te foa iai I ele matangata o le nuu o le atua ma ia na sui fo I le o manuia. Ia fo rana e tutongi no pa sese ma whai mea o mai te aru I le nuu o le atua. Ia ese fo I le levo o lo manuia. A o fo ranga e alo te nofo ai mai au na iai. E te tono le nuu o le atua. E ese fo I alo manuia. Whai lau tana le a mata I porkalame nei fiafi. O le matautia o le atua nanga lewa sa whatever na iai ne misionare ne fine ia lise I lunga tātou porkalame msalo wa umana whainia na mori mau mani antau tinonga. Ia e leo na whaetula o mori mau leo na amatai leo tātou taranoanga nea fiafi.
Matou atu i aipa ia i le luafis tolu pe ona ufai atu nisi po ma tausaga uma lava matou te feiloa ia i mane missionary ese ane faamanuiaga le atua o le e o'o i tagata o suga i faifeʻau a leva ona galuega le atua o isi faifeʻau matou te malaga o faifeʻau malōlō manumālō ma natou faletua tagata atamamai o fomaʻi ia fomaʻi o tusipaia suga iā tavita pagai alii ia mai latou ia le tulou gai auauga le atua uu taʻua latou suafa le suga le faafegaiga iā livingstone toe lupe ia o le suga iā ionatana igei le tatou ia ma le toʻatele o faifeʻau i loga o le e fakasā ia o le PIC ma le metotisi ma le Assembly of God ma le o le mea matautia lea tulou foʻi le afine iā lise o le mea le matou te foʻi mai matou te ofo i le faamanuiaga le atua i le talanoa mai tuaia ia tagata o le nuu o le atua ia a o le talanoa mai o tama fanau a Samoa e galulue o i le aipa ia e faauina mai a le tumuaʻi e o le lofi o vae na uvavaai le i le mea sa matou iai foʻi a maise lava ia le tatou misionari o loo vaavaaselua atu nei afiafi ia lau molimau le ofai atu nā taimi pei e o le luiga lau talafuiga le pei ai e faapea le vaai a le nuu o le atua iā mose le kaimiu foʻi mai mose mai nalo le mauga o sinai e lē se tala avagi ai le tala e vai atu e pei e pupula mai ia mai luga le tumuaʻi se o le alofi o vae o le afine foʻi ia po le misionari so na winga lau tala le tofe atu Samoa o maku ke whakalikali po le ase upu foi le mai le fofonga ma le ngutu se tulou o le missionary whatever word comes out of her mouth e maku ke kalianga maku ke kalisapai ke vai e make mafuka a whaingira mako tina me vapena ia uma ngofo lise i alu o le spito o le spito e pelesi o mai a matou a umalanga whamanguia matou e le afine o Samoa i o i le aipa ia o Israelu iang maka ngofo foi ia whamanguia ia le tatou misionare ia o mangisi ia tama whanau se tatou tunu ia rau tala vou tama mateine masangi mako wo ia kua kore matou te malanga sunga chari ma sunga malele ma tu watu e o e so soani e ave ia mea foi ia o le varvale alofo tatou tangata ia le ngata tatou misionari au mea foi ngane lise te misalo le wo mga fai se tala meu tangata foi le mga o mir so soani ana winga ngala tala le tawa mata tu el polkala me ni nei fiafi wo ulangona mai foi le tu wa o tere ro pe to e paungi tatou polkala me fatas ia na vasa ia ile ono nisi fo to tuangia i le karesia e me se foi ona ang tu spaia ia tatou mafuta ma wale vanoa ia matoe mafuta mai foi le tatou polkalame ia wa vanoa wa mai le atua ia ai pe or bene amata tu isi tala i le nei fiafi o le winga o la tala foi le tau fai atu o le ai o Israelu po le nu o Israelu sa mo mar fa fonga mai o le ai pa ia e me se ai le Jerusalem wa tele ngia o onga tu spa ia i le ai le Jerusalem le se uma i o vakure i o ngai vaenga i o le o saitia na tatou tala noa i le fiafi a le winga no tana ne pe o nga sau noa ia le tatou host le missionary a lise le fiafi to tele nisi o malanga atu Israelu to tele nisi malanga le futa fo i mai to tele fo nisi malanga o le la sauni e o le nei tausanga. Let me tell you something before we go on with our program. Last 2 weeks, tolungia tatou polkalam, last 3 weeks ago. Mafaiela utala fa pele matanga na polkalam, nanga ese tangata yo Israelu. Nanga ning fa tula umuri mau o au yang ana wa Israelu or fa linga nga mai le tua. Ia marsoso ni mai le li. Ia fa tau no me uma matala le tua le va no mo walu go Israelu. Nela vai le ye polkalam be uma na ro manga lue marchinai lunga ala leo. Ele ngata tatou Global Kingdom TV. Ia mese foi o le Maola Christian Network. It's all about Israel. Nanga ngo musu ine o foi mai o musu tawa nawa o ele
ia de vaenga nea le macho maola family ia eno musu po masalo pe tolu de fata usanga o musu ai ina wa fai ai le tu foi le va venga ia o mai le ti a kono sunga ia kuki tolo macho wo ai te utawa ngau ka wa ngau wa e malele e mau ke live mai oi Israel ia ngai wa ngau yoi macho mai lo ngai fa turo china e fa mau ngia o ke alu lungo le ala leo ale maola e a fai e mai sem ta upu e a mai o Israel o ke ka fa kwa o ka lia ala le ananga do ke lo o fai toto area ngo mau ai lungo ala leo ma mau mai o Israel ale fa mau ngia o le tu ai nga sila fia le tu ala o musu ile tina le ai ai men pokala me o le tu o se fia ngai au fia ngai nga mai e va o fia ngai nga le tu o Israel nga o kasi ar fia ngai nga le no va lu fia ngai nga o le fia ngai nga fo e au fia tu i no matato ai mai foi sunga pasta mai ki le ma pokala me o le fa nga ngana o le malo Israel ai le fo to e tarusanga mai e le tato missionario ya dise o Israel o le aipa ia ne tu o fa pena o ile aina ana winga no tale le tau fa ya tu sa mo ma ne sira mai mo ma fa fonga mai a e halu Israel o te ta fau e ki ko foi mai foi ya properly e ya ngai me so so ne to e ai le tele ai halu Israel o ngolo ngau ma lo mo ti no ai se me le langa ye tanga tau ma ko Israel e le fa le anga foi ya na to ese foi ana tato vala wina I don't winga lo tane ne fa ya tu ia e halu Israel pe we foi mai foi Israel ia ma fau i le mamao le mesa e alu ia ma fau te leo lau tupe walu ia ma fau i le aipa ia o le tua pe o le tala le fai atu nei taimi ia o tatu atu rore ia o onga ia ma no fuanga foi ia sa fai o ne ia na to e tu na tu tatu host nei ia fia pe isi sia na saunonga ia no amata tu rore ia faftai ia ki mai lo microphone bona dis Thank you, Pastor T, for sharing. Want to follow up. Pena taua Pastor T nisi o tele o ne lato pisosoani mo tangata iutai alena. I think more than 10 bags ele ngata le pisosoani mo awa. Pao tangata iutai to the first lot or it's a talatule le tanga pepa or like a whole bag. There were lots of new socks. Tele o to tini foa, and so I just had it at my house. I tell atu ngaluinga. I left my special request. O lo mana o mia mai e tangata Ethiopia. Tangata ia mai Afrika, tangata iutai mai Afrika. Ia ni le fatua tau nu atu le vaa lele sa avatu ai tangata mai Afrika, mai Ethiopia. Atu nofo mau I tutonu Israel. They make aliyah. Ai atu lano nofo I tutonu o ni nofoanga wa saunia e le malo Israelu. E no nofo ai e o ina le ngana masero ina ai le ioio lato ainga, so maybe 6 months be up to ono masine o tu le tausanga atua ono nofo ai ino foanga nei And I said, yeah, I have a whole lots of bag or lava or to tini fo lots of new stuff mai or se vai na ave umai. And then the other funny thing is Pastor T o alulo ilunga le area le mama mahaifa o se no fuanga na eno no fuai ia tangata you'd say the ultra orthodox talato fo ina lele e fai ia le o tilato lua pe mingi mai au tafa e fai o lato ofu liuli pa o lo mana o mia mai e afune e se a o nga ia ni water bottles, lunchbox. I te silafia. It's mai malanga lato lunchbox, ma lato water bottles. Yeah, fa'avai vela uma, and it's such good quality. Quality uma So it's ilalato. For my ofete mai me, but na atu mai e o tangata ele ioa manisi o lava le taimina
ia mo me o tanga le ta o le ele no nofo ini fale ai no nofo I fale I e fafoa the Bedouin le te pela au leo ma moe le tono Israel e te lo lato e fausia lato fale I te tonu o anga so o le si request na au mai le na ave fo se tasa soani o ni lava tina mata mai tai e fula Pastor T o le tele ia o lava e tui na like more than 10 bags le tu maya e ave o maya and I always think like ile o atu o tangata Pasifika o le ta ue tātou o nuu tu matawhanga ta islands o toi o atu tātou toi whamanuia ia le nuu o le atua e le ngata tātou tatalu o tātou fōa and it's fun so and o le si taimi o miti afu le si mai le manu sa moa au titilo tamo e fosi tamai titi utai lo ofo mai miti afu manu sa moa po le sa moa ko so ono ole afeso soani so thank you for tai foi ile mamalu le atunu sama fai foi na malanga atu ele ngata lau fa manie ya te au malau fo ai mesi foi ole nu pa ia le tua ele ngata tata te fa manie ya tata te talo ia o lo foi ma le fo ai le tua e ala I material stuff e fa manie ile nu ole tua so if you ale por kale me e fa tala no ia Pastor T because the Lord ta Pastor T he's an expert expert you know ele tasi le luele le tona no ot in the forma because sometimes your first time pe afone te latu fa alua wa inisi me o eto mo na misi mai ile taimi mo it's more you're in for a treat you're in for a treat ola I fa longo mai ini tala mai ile no pa ia inisi foi wa o atu I te tolo no pa ia so tu na te lo sunga ia Pastor T ia moleta mata upu mai le no pa ia le nei afiafi ya vi ene tua fa tai mia ngawa fa fonga mai sa mo I le fa manu yanga o le no o le tua ia ai me se fo io tātou e toi watu e toi a watu le manuia I le nu o le atua ia pe ia e moni e wha maoni upo tuspa ia me se fo io upo le pese fe mai e o mai nu uma o lanu manga ngana o ese e o mai ia e o mai e ifo atu I le tupu mane ani I o ali ia ai me se fo ia e wha manuia I le nu o le atua ia pe o le tūlanga nea nei ngau tara no atua ia ai wha maria tu fōi. Ia u fōi ni ave se ina fōi wha whonga mai sa moa. Ia nanga I le o tātou uma fōi ngā malanga Israelu. Ia e iai le wha manu ianga wha pitoa nea nea tua mane wala wina. Te ilo le wala wina nea tua ese manu. Lava I tātou. E fōi nisi wha misionare nisi fōi o atu nu uma. Ia o le tala inga navo le whi awo le maa lo. O le whi awo le tala le rei o le maa lo le atua. Ia ai pe o le whamanuianga lava lea mo I mātou nei e tara no atu. Ia mo le nu o le atua whaafitai fōi nisi fōi. Ia o uso matua whaafine, ia o tamam tina o au nane atua. Ro lato whai a pere whaivare nei o le wha I loa mai. O le nu pa I o le atua. Pe fōi o nei e tato fita pe no whai atu. Ia mai se fōi o le tato missionari a Erolino ro iai. Ia manisi lava o au nane atua sunga fōi a Pastor Timo. Williams ia masana ave na malanga ia me se foi na tau uma lava ia o le winga na tala ne fa ia tu a tato tala noa ia e tala ese mo foi ia le vava ai foi wa ele tu sa mo foi vava ai initial site mo fai ona asia tu iai are fa tu la tala e fa na o Israelu ia ava ai a mako wako ai le ngofuanga de ese foi mea tu sa kusa fai lo tala matua o ngama matua o malanga sa mo ia te ula vai e tu sa lo walu Israelu mai le fa dia malo fai tau le tu spa ia na ngowinga afa lima fa ono foi ngo walu ngisi taimi o mankuar fai tau tu spa ia fai tau ar mau tasi ko fai kau foi suifo e kukusa le leia ia te au ta ilo ye ngisi tu sa leila vai tau ia lo walu o kasi ar ngo fonga ai ese umame fa ai ia wele tu
e se fo i le tala noa mai a le atua longo winga ngā le tala le tau whai atu i nei fiafi le tātou Porokalame. E le ngatanga o ka alu o ka maka ma ka kuulisi ma ka wawa ai ma. Ai e se whai tala noa mai a le atua i o ka karinga ma whairoa mai le mea. Whairoa mai le mea, whairoa e o ai le pō te moe ai. E se uma mea uma. A le saidara o le mea mea tātou tala noa mua ai. Ia ngane watu mai no ngane tātou ingsingia. Ia o sio macho wa inga ngā pe a whai e re i sirafia e nisi o le tātou Porokalame. Ia sio tō lua ngā ia wailoa ki rifi. Ia e tō whaar ma whanau na wina mai e le tua pe ona o whai atu i leispo. Ia mana ma whanau li riu tō lua, mana ma whanau tausi tō wha. Ia whawhasenga ngena e pe tō whir whanau. Ia vi ia le li. Ia o ngā i le mene o sailo, po silo. Ni ngā i le mene sa watu e le manu malu, nanga ia i runga le manu malu. Ia ngā sa aru i ma le, ngā ngo fuanga ngā le tono le whaloloa ngā mo mua tau atu iai. Pakalo le pasi, aru watu roi tono le whaloloa ngā. Ia ngā i le atola au ngā ma mea malava. Nanga lei nano la o iei le special space lava ngā o nano le mato sitting room. Ia tu uma ia usuvania o la iei mane atola au. Ia ngai ke maua i le tusiri ngā le e soto mtau pe ruasifuma le 5. Papa pe sa o ia e soto mtau pe ruasifuma le 5 fe po sifulu. Ia o fai po ruasifuma le 2 ia mane e peru e iwa fai po e wha. Ia meisi uma tusi o tusipa ia. Ia ngai ta uma iai tala le tuang fai a mose le fai ngole atola au. Mana tua o le tusi le soto. Ia o leo ese mai o le nuu o le atua mai ni mea sa nofu polonga i kupito. Ia nga i mai le nuu o le forfolanga po kanana. Ia nga loa le savaringa le nuu o le atua mantua o le soto mua lua tolu. Ia le wala wina nga o mose. Ia nga roi mose wantuanga. Ia tala ia le tuspa ia o ne. Nga eki sira fia. Ia o mose nga wha ngau le taimar tūla fono vore le a whai ngau se o se tamatane fasioti. Tam matua whanau sta mateine o whaola lea. Tūra whono ngā wharaulo na lua. Wharaulo ngā lua ngā te le sirafianga ke le iloa ia Iosefa mo ngā uso ma le mtautia o le vāvenga o le atua ngā whai i ai kupito o le wholawholanga le atua, o le whamanguianga le atua ma ia Abrahamo isa ako ma ia kopo. Le ngā whangau mai ro ma Iosefa. Whaidoro tūra whono ngā wharau. Ia te ewa wana nae mātua o mose ia mose. Ia ona whatawhea role i le vai ai wange ia lea whina wharao maranga nā teine ta ele. Ia vai atu e su atu le pepe mtua au le le ia. Nongo winga o ne vaenga nga. Ia o tangata o le nu o le atua po tangata o Yesu e tangata au le le, tangata o le atua tangata au le le. Ai aru foi la Israelu. Pea whapena e ingisi le foi e sira fia missionary ma mātuinga o Israelu. O la wawa ai kaka Israelu kaka au lei uma se wangara wa lapi nei ei nei. Au tangata Israelu, teina Israelu ali pasta maikima, o mo kwa au le lei o ki ngisu. Ko au le lei makama. Au le lei tari tangata o nu. Vai to le tara masani ia o nga whaasao role ia tausia koe kausi fo i tamao o i tinao o mose. Vai ngai o ia le atua. Le kau fa makala aku kala le akola au. Le ngai o i mai ne atua le amatanga. Ia kausi na ia le tinao mose wa nang fa me alu so mai se fai lele o le. E se ngai o ia le atua. So mai se fai lele e peru e sau e kausi le ka mai kikiri ngai. Sa ware o rong tina koe kausi. Ai vai ngai o ia le atua. E kausi le kangof poronga. Ai kausi konga palace. Kausi ko kongo le o tono le o le fale o por maoto le tupu. Ia ngau maila ia o matua mose. Ia vai dai makuange mose. Ranga ke role le ia ngai ia sa ikupiko ngai le peru. Misa rola ia o le peru mane ikupito. Ia ngai ka mose ka kwa mose fa o mane ikupiko ai kangu le ngongi. Malama role stai au. Ai ko misa le au e peru. Raku foi la aku la mose ai ngana ku mose vao pe ai fai mai ro mana ka mana ngai ro men ku puanga mose na ko sa foi fasisi so ma o yo kia ko ka ngure ngo lo mose o ile ai na sola lola ya sola lo waku o ye tiro ya bo ngofo nga fa pupu tala waku no asi ya manuale ka maola na va ya ai fitalai mai ngane tu sa ko ya ko mai lo ngu
le fa tu lo tala ngora tola au o mai do le nungan mongo sinai nungan mongo sinai fa mai ne tu mo se sau e ka kala ngoa sau ka fa sa nga na ngole o le mongo na o sinai pe ngo fa tu fo this time e tolu ingo le mongo nga o le mongo sinai o le mongo ho repa ia po le mongo le tu ngai tonu mo tu spa ia o le mongo nga ia le fa mai ia te do tonu o nga la vanga muela o tartala ma tara no ai le tu ma mose ia fa mai no la ia mai na tu se le soto ile o ese mai uma lo mongo sinai ai I fai unga la mo tu se le soto fa tonu mai lo ele tu mose ile fainga fa fai a uma ia nga fai le mane atola au o fe ngai nga le tua ngai e tu singa pe ngo fai ato le soto 2 fe pas fulu ia o le lua fainga nga le atola au nga ia e tele ni tala le atola au ia ngo tatu taimi ia ngai te sina tu ia ngelu e lua ngai ngai lunga le atola au tono le atola au ia e koru me ngai kongo le atola au e o masangi foi tatu ia o le me foi no le ipu fa ofo fa do mai ele me sa kali ele manai ia to o arona ia ma papa ma o tura fono nga nai tono le pusa nga ia man tua fo ia nga e fai tau e tu singa va ve nga si le fia ia ana ngorta to o ngore o nga mai ni ai pa ia o le no o le tua no nga winga na fa tai fo tina ke le ro po nga po era ta ro tina so ai pu I le mensa vatuan atola awale tua ku uro ia man ku nga kere kana ku spa ia I le mo Samuelu man ngofo ai nga tupu ma I le no o sailo le sai ne e fine ne o hana man tua fo fine o hana sa alu talo I le tua fia mo sanga tama ia nga me ne tanga tau Samuelu na no ngominga na ole fe au nga mane mo cha to I le atola awale tua e fa manato mai ai le tua na sava vari fa tasi mai mare no o le tua fa manato mai ai o nga fo ai tono tu singa le soto me tau o le no fo le lofa tu noa ia mona la au nga mantuo o le atola au le tua fai le la au se tima ia si le fia fo inicio le la au anangata o le na au mawalunga no na faunga ina ma tulanga fa pena ia o le vainga na ine atola au le tua o tonu na I fale le pe ngo fa ia tu tonu I fale le e mo kau ia nga mako sava vali dola ia mako waku fa ari le aka o le vala wino Samuelu ma hana ia nga mako woro la ia sa mo ananga ile no o mo mai tele o wata masalo o wata ma o video sepe sarpe over ma le varu se lau nanga ne fto a mata tato por kalame ia o kuwa kula fa le rola sa vale ku le pe ngo fa ko ngore fa le umong fai fa le video mako woro la ia ile menga ku ile maru mo lava sailo tu ile maru mo lava ama ko fengo maru e makau ki ar fengo maru Israel ku se kawanga ia folingo tanga o Yerusalem alfa lava na maru le ngane nga tatalo I hana ngala che o fam tala tua le mea ngane ne luafes fumar valu mas sarfoi tene nga tara no isunga pasta malile Isaia ono nisio va venga u fai le tua me foi le mana onga makeo mako I na yunga li ia le ni na tofana ia nga mako wola I o tatalo e foi mai ia lau fa mangu ia le tua ale fa tua tala mako nga le luafes fumar valu ia msalo luafes fumar valu e fast food mon topu foi mato o malanga mato atu le ia uma nga fai le tala fa malama ngaru le tangata I lunga maunga lunga le tangata ia sa ili le tua mbala au le tua ma mafuta tu le tua idea le kona le ko yese maru ia mangkoro nga si e o tavita Yerusalem ai nga o ngofuanga foi le lunga maunga le lai fai lo tala mato foi me lo mato ulima fai me lo sunga tali tu mai atia o fai se tala ia ma fai se talo e fa umani mato tu nga mako ngoi rone mako sa ili le tua mai le tua fe au fa pe ia tia
e iai le tangata ngai ngā o le tamaloa sau mai i Australia oro i se fe au te mana o tango i tau iai e tangona e tau i ala ngona uma le tau o malanga nango te mana o ia wha mao nia e le ngata i si awa o lea ai ma wha mao nia i le au malanga umalawa mai Samoa, New Zealand, Australia o le mene na e whaia o le tala a le atua kara le atua o taringa na mangkua au whakurei le atua o le arar kai mira whaira ngā kala ia pule mai oi a mawala sa ua vangoa e whai mo i ar kala le na ua whai atu o e rau whamkala ku runga le vaenga nia le na mo ke ulima loa ai ke ia whameo tiari e kia na tua tu sunga ti whai se tala le ase meo vai e ringa i o ia le nganga pa i o le atua ia mo faise talo fatolo e ia i tangata le i le fai mai le atua nga ke sau malo mga onga a le la fate te oi e le o se pepe me nga ke mga oi ale fo ia tu i Australia fota ku markar va pe fo ia tu Australia o le afa ngau se me fo o le pepe fa le nga o le afa ngau se me fa le nga ia nga o masa o si usore tangi fa ftai me chao mai o ia konguanga ne nga wako de fe au na u fai fe au te mingi Australia fai fe au nga ma fo mai o perfitanga mai i mene le fa ngala ko fa lo le ya ai bi ia le di ya di se pe se fa popo nga ko ko le sai tu no Amen. Matango fear faso Pastor T, and it's true. There's even testimonies or tina matamaitai e o atu e tangi o beole tangi hana and famani ai le tua mafo ai ia se whanaua. I know personally, o te leo fo ini ni tina matamaitai, they shared the same testimonies. E ole no ule o Shilo po sailoa, ole tule o Samaria. I te tonu o le nuu o Israelua. So it's atu ia it's not a big city o le te mine wa le to ia inisi e no foile e lata there's a o ia se no foanga fo ma no foanga tuaia e taula no foanga tuaile ia le Ark of the Covenant fa toa saule le situ au ala le situ e a whaine no lo o ia la nisi o no foi ia le tele ni ainga e no foi ona it's Elo saonga le mu tele le tu lea ona e lata tele no foanga e no foi tangata ala pia o pasi foi la fe ave e tangata e a fene they are bulletproof e malanga tuai pito tunati Pastor T e whaawawina mai nisi o tatou mata upu no foanga le nea piapi ia whaftai ia le li whaftai fo i mona e so ani mai ia o le tatou vaenga lona luanga ia i whapamore pasta mai ngai ia desi tatou wata ngai ai ne saweire ne fine ne ia Jasmine mar e sungar whawhenga ngai ia tala le lei ia maramato o malanga na lua fun mare iwa dene anga ke masalo e pe sao au ia langa o nare pau ada tau sanga di se na mato sava vadi mai e lunga mango olive e alu nga inalo i Getsemane ya wana na ne nga faisi alu da lewa salo o la talata mai ane ile ai ore va nga foi de umana na tarano ai de por kalame mo lava ia mo sira fia tato au mai mo mai ia mane o le mango olive lunga o le whanua Getsemane e lalo mai ana au vai maunga olive. Ai vai nei ai afa pe le sau mai lunga au vai maunga i le tuanga vale. Ia e ai e tuanga mau o le au iutaia. O le au iutaia. Yang wha mamrama fo i e risi po ren tatara no ai. Sau do nei lalo tau mai i le lia re na. Ia lia po o le vanu nga. Ia ngai ai ne me tau o Getsemane. Le umanga vai do atu resi aso ni resi po a o lunga la titi atu pe a e atu lunga i Jerusalema ia ngai ai tunga mau o le au alapi na Mosalemi o le tunga mau la se i to mau atu se po se taimi o to fa mtala titi na ngopu e fo ia tunga mau la ngai le mau tunga mau la yuta ia fa mai o le
o le nganu nga mako aku mako vai o fai aku roi le mako au maranga so kau ni ko nga maori o pai ngi ma ai runga ia a te o fai mai se o foi va tiari se fa mesana fa popo te o fai mai le mato tua kai o ingae so se kai mea o ia tangata iu tai e asira tau tunga mau e o nga kure i o le ma ai runga man tua tatou ngi ai aro asir ku nga mau ki anu mane markeu keu fungala au ia mai anu masisi me finga nei do ai nga aro asir tunga mau o lo tangata ia fai mai o le fai longa na e batu tangata iu tai e asir tunga mau o lo na tangata le tanu ai o ia ngana tu le matu o le ma e do ai nga sai ai o ia ama kere yo ma ku inku nga mau ni mosademi mang kere fiaro e bia o le winga o maanga ne fai mai u tai e ka aka kanguna ko i le piko rea o le mene ne ngā lua Yesu i runga e koe fo i mai Yesu mua kura ko ai fai mai ia au mosalemi le ai e le koe fio mai Yesu le mesia inga e fio mai le mesia i fio mai na le piko rea i luma mai aro manu ia o mua kukuma ko ia e fa matalanga mai ngā reo vaenga ia vai nei de ulo le au mosalemi nei ai ne wale ko ye nenga ma faria to de sipo ia da to o le tu mai lunga mo ngori ve tiro atu ile ai Jerusalem le la se ile maru nang fa ku lenga si mai ta vita mai o isailo nga mai do le Jerusalem tu e fare i i tara tuspa ia ai wale ko ye la se maru nang fa nga kongo nga maru au kafa ngana o lai ni me ngai ta o the Tomb of the Rock ko Tomb of the Rock o le manu o le tuai e langu aulo ai fa ido mai e le tupo ai nei fa le Tomb of the Rock ka mai e langu ludi nei e la to manu ngai au kafa o ia pe na o fa manga nga o vaenga ne no ngalua ia o mangia o onga nga ia ai o tala ia tuspa ia afio mai Yesu e mua ko ku nga oti o ia ke riso nga oti o ia ke riso e arvalo anga tuspa ia e ia taimi muri ai fa ola ina ile nu ore tua fa mai e pe ole emor mata e kilo mai o tangata iu taia malako loa mai o le lako mesia rea suddenly they will change ia pe on mena tau tita talo ai le nu ore tua mta tova ai langa ia le favor le tua na nu teu fa pe mena ngisi nanga mata upu tau fiolo teu fa pe mai ngisi o ile uila to ia Yesu le kau ke u mai ia Yesu kau ke u mai ia Yesu ele unfair le tua mana me taimi muri masalo kai pe ia le vango iutaia o le vango le pankare le sai piko Yesu tau te va venga fa stele o le ongo le me tau fiolo tuspa ia ka ko umai ia Yesu ia FC di mene kia fa ferfenga inkuai ka ko umai ia Yesu nanga ile yongo mai ia Yesu kai mingai ia fo i se tele tala tuspa ia ile ngang pa ia but they were still there nanga fa me o le matanga e o nga changa ia vi ia deli ia tunato se fa popo te whaamaungia lau saunoanga I lungo le maunga o Olivia o lo ia tu unga mau a tangata iutaia au tua mai o pā lei le Golden Gate po le olo le whaape matala le taimia fia mai Yesu o tawhai fo ia o lo ia tu unga mau a tangata Mosalemi o lalo le alia lea o the Kidron Valley Keterona, le alia Keterona, o ia tu unga mau a tangata Cristiano. O Pastor T, ele taimi nei a whai o se tangata Cristiano, o ea mau te tonu o Israel, ia options po fe e tanu ai, o pe a whai e saule wala awa le tua, o lo inga lue tonu Israel. O tele lau tangata Cristiano, lo tanu I lunga o le maunga o Siona, Mountain Zion.
ele mamau mai le falesale na lo fa manatu ai le fa ala taina Peter o Yesu. So right next to that lo mai te for now au mau ai saini for le fasi pepa like for your families ya offer and I thought la me to mai mamau ai le ma na lo le atu but that's it o lungal mau o live lo tu ai ia e tano e tangata i taia tu mai o pa ole ai tuai I lata Golden Gate tangata Muslim out tangata Cristiano o lunga ole maunga siona on Mount Zion. Amen. Men, no, ia le rifa ftai. Ia o le tato vaenga lona tolu o le City of David. Le pasta Mike le vaenga nei ne pesiako ski kala voi le. The City of David mantua nga ia nga ngane the City of David nga ole vaenga la nga ese ia tan tonu ngo tangata se uma foto to atu addition na no for yo o tan tonu ngo tangata ia ole o isi fa me City of David na ngo Mount Zion o mo Siona a fa me so nga ia utafa to mo Olive ia pe e lua no fonga na iai ia ai o te loa o le vaenga na ia pe ona po e mai le atanga o au ia mane tina ia ni macho malanga le o le si vaenga ne iai pe ona tara no mai ia to fine a lise le aipa ia o le no o le tu o lunga Mount Zion por mo Siona ia pe o resi tu pe o so to te alu lunga ile fe o pito lunga pe mo e tau atu ai le mene tu mai e fa kanga ka vika ma nga ile mo foi la watanga a fa tanga to ka vika ma ia nga na fa mai si o City of David nga a o resi pito pe ta milo resi pito la nga ile o ista to fa fanua a o resi pito o le ile fale o le tupo o tavicha mantuar tupo tavicha nga ma ko fo ile pito nga o ngana ye ne maotanga e me o maotanga moto tupo tavicha ia ma le tupo sormona nen ko fai e tupo sormona nga ye le picture nga ia o ngane nga tiro ma ye ia to ino tavicha I lunga ine e le fafine foi le ia nga ai pe o vaenga nga o tacho watama le tacho por kalame ia le City of David o nga na batuspa ie man tu e fa tolung fa u tavicha fa to o ma Yerusalem ita o nga tuspa ia le mo Samuelu luar tupu ma mo no foi nga tupu luar no foi nga tupu ia le matia o le tacho le tuos fengaina I le astofi taiao foi ia ona sore o ile tacho ana le o le Maola Christian Network o le winga nga o le tala ia o le mele le masangi nga macho wo ai macho lua sumaliva macho watu le ma le macho miti afu ona na tu siene ale ayo ma le ia le mena tu sie ta o ile ngota vicha pe ia o le failonga foi le o le failonga ne pe ia failonga o le tafatolu ma ai ngale fia ai tanga Jerusalem o ia macho I petere ema ngale fia ai nga macho toi fa fo I mai macho I fa fo fai mai ta lai o macho mitiafu te msaro ia o nga re fia le fai longa nga ne ta o toia ia ta vicha o nga mai ai taimi ar fe nga tuai ia o nga sa no fo ta vicha pe ta information to spa ia e te mau ai le luar Samuel ta upo e lima fai po ono ia ma nisi tala o le siri nga o le ia sa manu malo ina ta vicha mai ia au Yepuse Jebusites mai le ngonga o le tusinga fa masinom ta po sumariva fai po se fulu fai tau ia I vaenga ia peila no tau fa mtala tu menen tu pia ma tu luaf sumariva fai mai lo leo ngai leo ina malu ngai ia nga ia tu men fa na wa Yesu to tonu ta mai no na ia e rem fai nga macho tonu se ro talai uma macho mitiaf ia ma fina o tu ne man sungan fa fenga nga marele fa fen talai mitiaf o e tu ia macho le au hamo fai yang ma ko ngoreng mitiaf ngai tina mana chini
fakoi ko ke fia va ai ia ai fa me no ne ia le mafai ia wo makofi ngawa ia wo ngare fia ma to malanga le fia tuai mane matsunga fa fe ngai ia pasta mane ia ngo mingoi mai ai kua ka kopero markong o fakurora ia tina ora kung turowa o tono ne toile to sui nga fa usise arofu fa me ia nga fa usise arofu ia nganang fairora ia matou tama nga mako fa sanga nga ia kafa fa sanga pa kalai ma ofu ia koe fa sanga mai wale pe ia le ke kausila sila mai ile fa ilonga le luma mai o mami tia fumatina ele fia era wanga na yo nanga to tele o wanga na yo la musarebi ole au arapi ia nga toi fa sanga ko au hamo wale ko isi fa ilonga na fa me mo ko no ko ale matau tia na I ne nanga de bo ia utala oi nanga de cover ko ile sika ko sai ngai ingai petere ema menga fa nga waya ye yesu mako woro le mako aku kong la se kumu fai si tumu tere ole manu le tonu ia wa ka aire ko kongu wa vela winga mai rotina e cha ko fiaru fafu man ko ako aru fafu fai si ia o vinga mai o re ko fio tonu o fa ko re si kama ke fiano nga ve macho ia morava re mako o fafu uma fo ko fio ko kongu masalo le luar ko ku ra fa kari de kiune ngang fai le tuan me mata tia macho o malanga fa mai do des kamare okay pastor fai ka ke o shortcut fa ko fai ka ko wo fa penga mai yes ka ke o so ko le speak ko manu le mo ke fai mako pesenga nga mako wo so le ina lo le si fai to anga mo ke le ka amilo le kiula mako ako nga tolu tau sanga mako I malanga mo ke o kiula mo ke o mako aku ye le menga ai mako aku ngai ia fa betala mai na ia pe ia o ia no fuanga nga fing fa mau ngia fu ngane ne nga ne fa nga sa o ai Yesu a le si pito ia o meang ko fa ia changacha ia le nga ye ma toto masa ame fa pe nga ia wa kwala ifo ia ma a mena nga macho ave macho lo sumariva o nga ko lo ngai le ma madu le tu o nga lo tala to from tala to ngor city of David pe o se mafu anga na nga le fia wa nga ia inga waru ese mai ta vita mai ne nacho wa aile ai sawe tau mafai so soani ine mafai ona maua Israelu ma tangata yutai ia ne nuure san no foi au ia puse ina ona po mantura ta vita ngata iminga makwa maka kia ta vita I metau taua ia nga nga mu mata vita I Yerusalem on fina ngano nga ona tua e sau I nanga toi fa au o ingata vita no fa unga muri ia mafai ro matupu ia de winga nga eu ia ngo fatu o ngo tala anga me tau ngo fuanga FSS ia ina to ia au se o nga ta uanga o fa nga yo ie ne tua le tangata o lona bala ubina se ia o na fa tau nu ne tua lana folfolanga mana fe ngainga ma fa au ngalo ne tua le tangata ai na ele o fia tangata ele mana malama o nga fu se o nga mo tato fa nga yo ile tu tanga te peila wa pe o lise pe o pasta maiki ma oi fo ya fa nga yo ile tu oi tu la oi ile tu ma fufu nga ma plan le tu fa nga yo yam si ya ta tu ile tu ai yo is ai le yo is e va ya o no le tu la e ma kwa feke nga ia o ngo men tu pule history fa pe nga fo na ya sa o ngo mo chacho ya nga cover kwa city of David ia ma petere ema petere ema ia ma le shepherd field se ka fa uma kula tana le dise ngo le wa mantua so se bu fa ka usanga walu Israel ele o lo pe ngo fa mo fe la tana ne ele lo se siri fa makala me se si metali me si la ofisiri po nga fe ko nga fa nga wa Yesu po nga fe ko fa tu kai ai nen ka mai tu kai de me ka o history Israel ma tuspa ia ele ta o mai se ke opo nga feng fa nga wo Yesu ele I maua o ke fisi de kwa nga pa wan me no mo ngo fa nga wo okay ofo fa pera ia o le tali mane tu e kia e mskere ro por me wa le nga le maua e da wa nga le a kongo nga maua le so nga le si
a o meno o fetu e whaafango o fasiri o ma ko vaenga o mo foi e o kene nga fasiri e o me fer ke minga ile fasiri mai ante ro matamatia o e ele i mana malama ele i lo tele ele i taria mai le fasiri o nga fenga fa nga o Yesu o mai no ile chule ne pechere ema ia pe msalo pe 2 minutos mai pechere ema ya no me cha o shepherd field i ngane nga pula i fetu ma fa ilo atu i dau ma moe ia o mo fa ngau Yesu ane tau fa tu sa tala le o tuina tulane ya disi mako wolo inga ser maka kia fo nga no foanga am sara isi taimi to fa se tala o mo fo se ata ma se video a le winga lo tala le tau fa ya tu se o nga mai nga o nga mako wo ye si tamane ang fa melhor perfectanga as kamane o nga fa maungi perfectanga nga avertina le ainga nga fa ma chinoa mai o Israelu le la wo fo i merchina le ainga nei taimi pe mo ma wo fo inisio taimi tato wala leo le wo fo i mai wanga fa mai perfectanga i le shepherd field ale tua kai i le china le ainga fa mai ai to fo i tu i New Zealand ke la ko ke aro e kuka me ai ma aro le kufa matangata ai ma fo ngene ma ko ainga o ngai le ke san kuka ele le mama ya la kuka ane anga fa pe fai mai ne tala fa pe o ke sau ke kuka e kau fe rolo ane ngortina ya ai ke o fo i mengi New Zealand ngalue ko China ngalue ko fa ma ngi perfectanga ngamba in makwa onga o le na ngamba ngi ile o ngi me ai fa ale chino ai kuka nga ye me ai fa le nga avele fa fa ngai changa cha ino ngala leo ma chekare sia ia ma manisi foi o me wala wina no na ola ile li nga foi nga fa ma ngi ai le varo anga por perfectanga ia cha ingane nga fa ma ngi ai fa ruanga nga fa me perfectanga ia cha o le ana mo ki nga yo ia o ar kai mingi nga fa me perfectanga ia cha o ngai le shepherd field awa ma ko uma sfuru ivang fa ia perfectanga ke do le fa ka mai le tur kai mingi awa un fai mai ko fo i mai ngai e fa wa le tu fa nga ma vea o mo se ka ngaka kai ia ne nga le bu fa ku tai lo then I'm still working with that prophecy ai vea o mo se tanga tai i roma ia no winga lo tala le to fa ia ia o ngor fa ma ngi nga o perfectanga mai le no o le tua ia vi ia le ia li se pe sa u fa popo bro. Amen. Thank you, Pastor T. Es moni lava a asia to no Israel o lungo mo siona o lo ya ese site that was traditional grave tavita na isaule le lalo at le atalena paali atu mua pastor ma faletu ya bailo o se fatu sana o le na peli le na masani na ta tavita though that's so it's the symbol of the harp o le na peli le masani fo ina tai na mai le uso ya heroin mai na manga o live monila pama oni ele tala Pastor T. So ele senga o tangata ala pima tangata Israelu. O tangata yutaya o le fia yo elato pe a fia ino foanga o tuspa ia o so se atu no lava te asia tu ino foanga ila ilalo le vainga po le pulenga le malo Israelu. E tele le saulo tonga e te maua e te alu le pātatalo e le tauwhia oia ai e te alu loa i nofoanga o lo i lalo le pūlenga a Palestina po tangata Muslimi po tangata Alapi o nā la e te whaitete ai e lo i ai le saulo tonga atoa e peila o Bethlehem le teimine o lalo le vainga a Palestina
e moni lava tātou te loa le nuu o Israel. A whaila te latu ma se simple lava e whaalia tu ai o se simple se tangata iutaia. Ma tua I te ena lava e tangata ala, pipo tangata Muslim. E peila na whaamatala mai e ala I le ofua. Also the shepherd's field, Pastor T, the same shepherd's field. Ole no whanga fo ile le whamai e ia tua gaidi ni sila. Ole o na le sa ye leo mamoe ole no fuanga na ole field po na a poasa le ane fatau ia ruta ma poasa. So years late before was le field a poasa I petili e mai o mai le na faali mai ia angelu ile leo mamoe ancient history takes us way back confirm Pastor T, tele yo o manatu ese ile taimi na whanau wa Yesu se tasi o it's called theologies. E leo mauti noa le taimi na whanau wa Yesu na ole no foanga na whanau wa Yesu o petili e ma. Pastor T, se tasi o onga se tasi o skola. Whamailo na manatu e su e mai le taimi na whanau wa Yesu pe a calculate I le te mile na ngalue ai I Sakaria I te tonu o le malumalu. A saula calculation na a whai sao, because we don't know, it's not, we le lo pe not 100% pe sao. A whai sao le calculation na le tangata lea, po se tangata scholar lea. E tau nuu mai I le vai e whanau la Yesu, I le vai tau o le Feast of Tabernacles. Ia se tema o ke tupa I o lo awa manatu o te loa I le whanau Yesu I le vai tau le e malulu a Israelua which is te se malai nea o ai longa ona lo manatu e le ni leo ma mo I whafo malulu pa ur ki ona Israelu I le taimina but you know what e awene I ave fo me a whaina fo I lau o e whai tau le whionga pa I le tu wa tele lawa tangata debate but we know he was born when we don't know. Yeah, I whaftai lava mana ile moli mai o testimony mai le nuu pa ia back to Pastor T manisi o tatou le sona nefiafi. Yeah, maro whaftai ia reli I neo msaro neo solo tu lava tatou le whai wina peo no whai atu ia o ngai whaisi te le lava o rea o onga I nofoanga ia whapitoa ia ngā o ngā ma kou over ia ma toe sosoani for sistemi pe a Moses ia vanoa ia ai msalo ia ngā wa silsilange I le mea ngane o le nā aure o le pama o le nā aure o le pama wha mai ne whapalangi o le dates ngane ia mpo o le palm tree ia ngā fo mau mai fo mane atau tina ia ia re li ia whamaunia ia wo o tfotinai oi Israelu ia na o le msalo le ai sau mai lunga I le pito I lunga na ngai lo I fustato whafanua ai sau mai lunga le pito I lunga mai Kalilaia te aluanga I nalo le sami mate I le vana e te rio le sami mate ia e te mua e tau mai le nuo Yeriko ia whaasolo mai ai o le Yeriko la pe sau mai lunga e lo tu tau matau pe sau pe alu mai sau mai lunga te alu nalo o le tu tau matau o le pe sau ke mai lunga pasi ke lunga nalo o le tu nga vale ia o le ia ko ale lainga pama na aure pama ia e fai mai ne tara anga o le nu o le atua ia so mua na vo faisi deva pe yo le nacho export pito siri ne so angi tamawa ingo Israelu o le na aure o le pama o le na aure o le pama e safa o ngā fai mai sa ai e fo le nu o le atua le timing malanga mai e le vau ia na ia o mai ai na mangkuang kolosi mai ane yo tana e Yosua ia mare nu o le atua ia nga mua na ia kolosi mai kau mai ai ele ai le io o atu Yeriko le nga tau e le tau mua tala nga tusia le ale Yosua ma tusia pa ia ngai fai mai ai ale la aula le o le na aule ai
fai mai e whaonga ina ia ne na au atoa o malama. Mena ne ta umai fo e tusi ne ar salamo iva sfulu male lua fai upo e sfulu male lua e o sfulu male lima. Ia mane tusi ar pese Solomona e fitu fai upo e valu. Ia manisi lava tusi o lo ta ua maini la aule o le pama. Pa mai o le tangata mi o tonu e tupu la wola ola e pei o le pama. Ai fa tusa fo i le pese Solomona wa mantua pese Solomona o le pese Solomona kusa ia se umane Song of Solomon. Ia fa mai o langa pese fo le fa tau na pele. Fa mai nona ia o le na aula le o le pama o le na au e fe ava ai mai le pele fo le ia te oe ia po le tupo Solomona. Pe fa tau in ta upo fitu. Aron fai upo e valu ava ai mai na le pele ia ta itane o le tama. Pe o inga e ola ai. Di se. Pe va ai mai ne tupa vai le tupa malosi. Pe o inga e fa lango ye le ola. Inga ngar tana le pesa Solomona. Pe o inga fa mai o oe o te malu ai, o oe o te ola ai, o oe o te mau ai le mea ai, o oe la upele te mau ai le vai o te inu ai, o oe mau ai le fo mai fo ina au, me uma fa pe ngā. E fa meno na ia o le tala tusi le salamo, fa mai e tupu la ola la le tangata mi o tonu pe o le pama, e fua te le mai fo ia to tono ono na ainga, o na whanau malo na to olua, e fua te le mai. Longa winga na ole ata fo ile le fa ole awa onga ole mele pe ngo fo atu sa pe sa mapu ile nu o le timing o malanga mai ai ia pe sa penana sulu ia fia ai fa pe na fo io na fa longo lango Israel le wa sila mai pa pe e tu wane ile atanga nga ko wa pingi fa ku koko fo ie ai le anga me ese do le fia ai watu ai si tangata fa tai ma ngai la ko taste ia o ke le fia ai o ia langa e pizza fo ngana nonga taste ya cha ia o le menia fa mai ele ngata ona ai tangata e fai ai la to fale fa mai e fai ai vai la au ia e tele me fai le la au le fa mai o le paule o le la au manisi fo ina au o le so suenga na la au le e fa nga uma me uma le la au mai lava i ona lau sa solo mai ai i rona o ngā la au e o i ona fua e o i ona fa o ngā uma lava e fisosoani le nu o le atua resi fa maungianga pe su e le la au lea fa mai o ngā lava i tutonu e i le koina i sa la elu ngai i tutonu me ata o le la au lea fa manatu mai ai ia sa fa lango i le nu o le atua o ata o le la au lea fa manatu mai isi o onga mo i tatou it's talking about righteousness, peace, victory, fertility. Ia mana meta o le prosperity e tara noa i le ami o tonu, e tara noa i le fi le mu, e tara noa i le manu malo, e tara noa i le tamau a inga. Ia whai mai foi, e consider e tangata tuai, whenga tuai lava, whai mei o nganato whai ngoinga ne la au le o le pamo le la au le ola. La au le ola isia, pe o le ufa matana atu, e suru whai o mai ai. Peina o le tau fui na la o le pama. Kusa e va ai le ngiu i Samoa. O ke whaka ingoa e o le ngiu. E fisiri mai rona mako o maranga. O le hane la au whakoi. O le ngiu ngā kusa mara ngiu le Samoa. Kusa na e ronga fua. Skama i fua i pēa nei dunga la au le tango tina. Ia e kei peo o le fua o le ngiu ranga i la. Po o le fua o le ngiu Samoa. Ia o le fua le skama i fua. Ngā wakua ngai ki ngā i lunga i ngā i le mene i ia amakire na adise ne ia ile ayo Solomona le nga fai Solomona nang makola ile stausanga wa kwa nga ki nga fiu fu nga le ka kolima ia le na aure pa mana tum waru ngol monga ile au turisi da na matamata da wasias nga ngokango kwa ure na pako ese o tongia mai chari sole o tongia o wange mo na loya pa mai ka ko isa la wa ko pude ka ko le nganiu o ange mana ia ngang mako ai mako ma ave lungar pas ma ngai e no ngasua no winga me pengo foi atu ai ke ai fi ingu ke ingwai a fi fai so fare ke manuai ia fai foi fai vai la au fa mai fai manua ia ma me foi nene o mo infections
ia fai ia vai ia ile na aude o pama ai pe ngo fai atu ia ole lo winga nga waringo manga o tu watu de la aude a fe mai na a ka ngo e fua ku de fe mai pe lus fu ma fa mai la ia fa popo ma si mai na le ke leo de area Israel e kava ile fa to anga le ya fai foi bo ye ngisi a fai foi te malanga e saura i runga ia ngai mangkuare do kara le o kuro ngai na kala ka ye biko ngai va ida ye langa bore ko ma ne toe a fa ma fai nei Israel na au temi ai fai mai ko kiki aka vai sau mai runga i le aru ina lo anga i le tuore o le yomi chana i le na au le o le pama o nga sa fa rango ye Israel ya so ia i le nato te mawa inga ia le li ia lise. Hallelujah. Thank you, Pastor T. Ole fae pero le date palm pole palm le ta ole tama fa sa mo tama date palm o Pastor T ole date for ile pole for date le ma wale meli. Oh yeah. Because e mawale meli ile mai the bees e mawale meli mai I nisi o la au te tonu la Israel I ole la au le mawale meli ai peila o le pitolo e ne kati en geri ai latu e ne kati le valo e ne kati ma le Dead Sea ole la au le e ola tu sapele e se vai ile la ele e ola mafua le la au le and just if ya onga na o ngai matou Pastor T ile la au le ole date ole palm tree fa mai pa ole la au e mau ai se paolo pe ai tanga te tonu ole tuafa e malu I ai e le paolo mai o la au e fa pena I tato e fa paolo ngia e nga lala o e ofia mau se mapusanga e nga e afune e mapu atu I lalo ole la au le ole date palm tree e mafai ona ai na fua like how you said e be moto fo ina le it was finale pe pi fo ina le pe ole fa misiruki ele pula le it's really nice bole taimile dry le fifia to samia pasta tia but mana yo le tipi fa afa ai tu o tonu le walnuts ma le sisi very yummy pe mana foi le taimia ai foi ne e ser pi pi foi na le la au e pizza pues masuma lie it's after le mau mai le raisins le fai keke o mansua I le tinale na alu ave ia keke ia tavita malona lana au tau ona o leanga o lona te olua Abigail ia ole la aulia na fai keke Abigail ave ia tavita malana au tau okay yeah malo Samuel mafuta mai o telo watu o te le alo mata mai Pastor T mo tato foi o fa manuia I lato I le tato polo kalame le nei afiafi ia te tu inati la sunga ia mo le tato polo kalame ia vi ene tua fa tai tele lava msano no fa I watu lava le tato polo kalame ia fa tai fo mo ila to o mfai ona awai mai ia ine o nga fo o le nei afiafi ma le tato no anga ile no pa ia o le tua po Israelu ia le no pa ia o le tua ia o le si foi awa onga le mo tatou pe ona sa no foi tatou misionare ia le tatou afine ia lise o le si onga le la au le pe ona fai mai o le la au e tu tono toafa e ola le toafa pe mai na o le matu tu o toafa ia ma le ai o se mea o le siri nga ona o le la au ia ma no na fua tele mai no nga winga na ato mai nge ya tato ye me foi le mo to afa ele se me fa lango ye ele ina ole la lava timi uma me fa pena ia matangi ia me pefu me fa pena ia ina te tau na tupu tele ai do tato wola fa le nganga tupu tele tato wola fa tua ile tua pe ona fai mai di tior fai salamo fai mai ia e tupu la wola ola e pe o le pama tanga tami o tonu tangata mi o tonu no winga tangata mi o tonu ia o tangata e ami o sao o kanga ka foi nei ko anga e ola I fainga ta
ola i whinga tā me wa pēnā, ia o nā tatu o mai ne, i le side leanga tā ue le, e lise o le Enkeri po le whasamoa inu kati. Le e mane, whai ngoa isi whai mai o le, a seso tamara. Ngai sau mai le lua no whai ngā tupu e lua sifuru whai upo e lua. Ia o le nuunga Enketi, o inu kati. Mo Samuel e lua tolu ma le lua wha, ngai tau mai tala ia tā vita masau do masangi tā tau. Ia mane salamo e lima sifuru ma le fitu, mane salamo e se lau wha sifuru ma le lua. I le nuu lea umaro ia riko e anga ia tu inalo i le me i sami mate. Ai le i o ola i le nuu ngane se umotatu o tufo i nuu o Masada. Ia o le nuu nga o Enketi, ngai e le vaenga ngane whabarumare pasta Mike ngai le no fuanga nga whai e he rota le sili. Ngai pe se meana ne pe se le whai nunga le maunga ngā tonua more pasta Mike. Ai le i o ola inga e mo kau i ngo fuanga ne o eno kati. O Enkeri, o ngo fuanga nga i taimi o Yosua. Na whiriwhiri ai e no nofu ai a le au yuta. O yutaia, le au yuta ngā ai. So ngo fonga ngai la ko ngai lalo sa mate lalo ko sa mate e ia me ta o so koma ma komoro ai na tu e alu le tu tau matau i Enkeri ia e ke la ko ko ngai Enkeri ngai e rora i lunga Yerusalema au ye riko le spiko ma ko ye riko nga ma va ye riko ma Yerusalema o ngane masangi nga malanga ma Yesu ia mai na tu e o mai lunga sa vavadi mai lunga ngai le maunga e ia le tanto nunga o isi ngā mako ofo iai whamatala maina ia o ngā sa whapenao na tusi ai le tusi le Arisalamo e luas fuman tolu a se i ofo skaiminga o kaone whamamaku a le ngura Enkeri pe onga whai atu o le nuu ngā sa mau waita vita sa nofo waita vita mano na inga i le tele o taimi sa iai ngā sa maasani eina ta vita nuu na o le toafa vai i le nuu na e le i o i le mene whai he rota e ngu o ngā o toafa e ke vai e le ai ngai ka mai la aua funga wa ki le fia de toafa o le kele la o maunga o kele me foi le o me wanga me fa pena e ma sani ta vita ta mo e ai ma o mai lava te mi o taua ia o ngā i tusi ngā pe o fa yatu ia fa matala ina ia le nuu na o Enkeri o ngā na le sa tuli e saulo ia stama o ta vita i sa tuli e yaso ia ai o masangi ta vita ngā i le nuu ngā o Enkeri ia le sa lafi la leana fai mai an tanto nungo nisi i le tangata le ingo ia Tosifas fai mai o le salamo e lima sifuruma le fitu fai tau salamo e lima sifuruma le fitu Samoa fai mai o le salamo ngā tusi e ta vita i lunga o vai maunga nanga e vai e le ai masela au ke le fuere ngā o le pala al salamo la lima sifuruma le fitu fai mai ngā tusi e ta vita i fafo mai Enkeri e marine tanto nunga Tosifas o le salamo se lau fasu manlua na tusi e ta vita i te tonu o le vanu o tonu o le anga mantua na e whai tau e le Samuelu ngau whai atua i le sa tuli e saulo i ta vita ia sa wha sao fo i ta vita saulo i anga whai mai e tana ta vita wha whenga o olo urima ni tangata umanga wha uinga i le li o ngana nga ngairo o maua le lei mai ane vaenga na o le nuu le Enkeri e whai ngoa ina o se nuu le Enkeri kusa ma nuu o Masada le ro konga kawa aku vaenga ngai lua ana ngai so o ia vaenga ia a le si me i Enkeri su nga tangata whai mai o nga koe maua muri e scrolls mangko scrolls e sa itan tonunga o tangata sa tusi me ta o tusi ta ai me papyrus me fuingane o pa o le la au ia le masangi o famtala fo matua o ngai e tusi mo le o famous tanto no ngoi se tusi la amu famous to no ngoi tusi le pa o la au o ngana sa ma o scrolls o tusi ale te nome tusi le Levitico tusi Eskielu sa to e mo muri ai ia scrolls muri nga o nga fo nga ai ile museum no nga lua Israelu mantua si museum lai o me fo le tusi ai mema lai o Jerusalema nenga
mo fai loa foi this time yo ngaim fa sanga po ese ata fa sanga po ese video ka kasi da vertusi ero ko kongo nga ni vertusi nga ye sa Israel vertusi ri saya e ye fo long o nga fa re nga na a nga fa de luaf su ma de ko ma ko wo ai i desi fa le tusi nga i area le te fa to in keri ma Masada aba silsila mai na ye le fare le ona fare le na fa ye he Rochester City fa mai si o tau sanga nga e kolu kasi nga i le tolu fa ya ai fa mai nga o nga sa ngofo ai ia tano fa ye Rochester City o nga i lunga monga le Masada ada monga le Masada o nga sa so lai tanga tai no fo ai i le taimi o pule anga Roma ina o ma losir pule anga Roma ya o nga ne nu o le tua the history Israel o nga yoere o tanga tai ya wa akrila to we are going to the mountain we will escape from this power makelefia slavery make so no pe mau ki feokia ia o mak feokia ia macho ia na ngore dunga mangwa le Masada ang ngofo nga nga first telefo da o nga ar tu spa ia mangwa nga o Masada ai fe mai ole winga upu nga pe foi le ase mo fa bo mai lise fe mai ole strong foundation or support le si nga winga fe mai ole a place of sanctuary suicide and inspiration pe mai no fonga tapu inga ia o le pule le ola mar fa mar si au mai na fai he Rochester City ai fe mai na fai le taua Roma ma tangata yu tsaia le sa so le lunga le maunga nga i le tausanga i fitus fuma le lua i le fitus fuma le tolu CE na salo le winga fa winga nga me o CE ya kia ulava ia le po le taimi nga ia le vaenga le pure anga vaenga le ia ole winga na le tala le fai atu o lalo inga i keri ma Masada fa solo nga i lalo i le tetsi mangkora ke fa kwa aru le kuka makawe kia lunga kia lu Yerusalem ai sama Yerusalem kia lu nga i lalo consider Israel se mo foi se mai se tala rise consider Israel le vaenga le it's a lowest place in Israel ai alu no ilalo fa mai fia down below sea level fa mai be careful with your ears fa maungia le matou sau do ilalo ka vale le umiang sau fa longo robo sui lo fa longo yo tadinga au lalo na i consider fa peo se vo foanga piko sidinga ma volalo au i sa fa ngai ta vita ia male au tau Israel fita Israel o ia i pe o vacation ai pe o malo lo ai ma o fe mai o toe mau o si fa mano si au toe ma fa o man tu tanga tau e tau i te mi uma ai a o nei na lo i wa nga i le vai nga i nga saro fa pe mau mangi acha mangai ai le vai nga e tafe mai lungo au vai mau e kafe o nga foi fa kwa vai en isumu tu lo war fa fonga nga sa mo e fa mo ki fa ngonga o isumu nang isumu pinka mai pus fe punga ku lungo le monga fe mai fa ngole le vai nga o le vai o le a foi le ngole o le vai nga fe mai o le vai le ngacha e to ai ia manu ia ai to a fo ia changacha mangkuana le o nga mo chacho o no le fa i tacho por kalam pe o fa ya ta vicha man au chau pe o mai la loinga e to ma fa wai to ma na tu ai e to refresh ai ma to fa to be inspired e to fa yo nga ko lu tau ai to ma fa wai fa pe ngana se o nga mo chacho mangko ye sa de mai o le o walu ilunga consider na ko re ai pa ia e sauro ene nga pe ngo fa ya pe o wa ya lo below sea level pe fia mita pe no minga na o nga moa ura vai ma chacho me se fo yo nga lu nga ne tua ka ki manga mia na va stemi ka ko ke le nga ka ko lunga fa pe ngi i de varawina ne tua but we need time to rest ko restore ai ka ko refresh ai chacho ye ko fa ma lo si chacho
pe o winga nga le tara le ni ki o tara ni tuspai nei ti o a waku sau e kuri ia skamo ka vika o fa ko mako o malanga mako mai le pasifa ko yo wofo ni ka ko ka vika so e fa fe nga malu nga kingo ka mo ia lafi ka mo e lafi o winga foi na o tala e fai atu por a fo ia tau mo fai o ita ia te o mau tau mo fai fo ye fai tato mo la to fide turi o ma ai turi a o le te loa pe we fa mo la le mo le tua ma e loa le ia o tangata vala wina le tua e te loa fo ia fai o fide te loa fo ia tari atu e me tari tavita fa fenga o ri marka ko fa winga yo nai ona tavita ia le vala awa le tua le si tangata pe nga fo sia o nga mo tatou po le ama le awa ia si to ina ma si do matua ma don't you ever say anything to mo tangata ngai wa uma ngai loa nga fa ngai le tua o le tangata fo nga fa wina le tua tu pe le tua ia ni e koe lua ka ko sai le umaro ari. Yeah, thank you. Yeah, continue mai lau sunga ia ta no foanga o mai le nu pa ia ne fia e moni la just before i kun rana na lata kun ran in gatima Masada na i mau ia anga ia na mau mai ia scroll sa tista ai fa mau ni ai la fionga pa ia le tu ia lo te lo na eva ai i papa maunga papa e ta uele weva ai maunga papa le na alo ia sa vita ya sauloa and I thank you Pastor T ia la tu na tu lau sunga awale fa awawina mai o ta por kalami ia to lua lava sai te to nga Pastor Mike fa mo le lava ele umina wa mo fing tava di si por kalami ia ne me ngane le maunga ngane nunga le Golden Heights ia ia o ngai ya sa mai na le Sea of Galilee ya lunga i Caesarea Philippo sa do le si pito lunga kula ngai ia Suvia mantua Suvia ya so ia tuspa ia na wa Syria le timing ia lunga ku ngai ia le panona le panona ia fa solo ngi si tour fo fanua pe ia o le faptaranga o le maunga ia o le winga tala fo ile o le poto mane ata mai wa ave le tua yon tangata na man tua rista usanga do su tolu mako akura kau ia so dia ma Israel mako ore le ile ene va nganga io fe so i me singu kwa oyo o so via ia nga mato tiro le nga mako va ai ia le pau pomu yo i so via pa ngina le pomu kala ko le mangana wa runga ko yo mangana i so via pa ngire pomu yo ke ve kunga ka penga i lungo le asuma ai nga lulua ko le maunga man ngofuanga le makke ia e na changa che fefe pe ngo fa kuri sen mako ngo bongo pe fa fefe ai ang fa pe mo mai da video nga mango o au ka nga oso fa mo pas ai fa ile news ku se pu e ko va nga i lungo pas ai fa ile news ku se background mai ia pomu ia papang e tua yo yang ko e are mako malanga na wo pe e do o lai fa fefe news ai nga o mo sa corpas pe o la o fa pe mo ka sur kwa ko ga nei do o pe o ke ko mo fe ala winga nga mo nga de si le fio fo elisen e tele fa tana nga mo nga on ta to tini ia waso na e ama kwa ya e nga mo nga na e ye me pa po vi fo ia man kwa le fa tana nga kai mi o pe o mta ti o le pata mai ma le poto o le tuang ku yon kanga e o le pa nga fa i pa po vi ku so pa wheeler pa nga mako kongo mena ku i ko kongo on meri pa po ai wa winga li po via Israel ya wangi ku se po mu pa se po me ka ukia ma wangi ya pa wheeler la ko ma wa ai mai na so fa inga filia Israel e mai ma wa le pa wheeler nga pe mai ro ku po mu me nga ka ukia ile ne mangwa au lunga na mangwa na e uma computer sa Israel radar me umala e vai ko Israel se me funa fanga Israel
yang kam fai re fanga fa pai ngole e awung nge ya fia de nu o le tua ia mane vaenga muri do o le mongo karameru se fa mole mai mongo karameru o le acha mai mane macha isau o le pocho le tua nga macho acha nga dei o pechere e mai nga ai mongo karameru ngai macho acha nga ia mane acha nga ngofo ngai lo makua ngai na lo mai o le mongo karameru ya ngale nga ya vi ere di ne mangwana ngakor melu ya ngai kisi le fia mo tu pesumar valu ya ngane nga tele nga macai mato tua ya so mache maso bo mua mangwana ngakor melu mangkua nga ya meu o foi ngane o tupua mai perfecta pa alam perfecta de tu ya kisi le fia pa fai tau ye o le tau tia foi o le mangwana ngakor melu ya onga o le au le tua i lona tangata pero fekta ma le tua o tangata o le tua i le whainga taulanga ngai ai ia pe fai tau iai ia anga fai atu i le perfecta le tua ia o mai mo fai ko kauranga fai wala au mo la le ai angani leo e re kari mai se pa ala ma foi o pa ala o le mo ko pua foi ngane ngen fai military tu spa ia fa fefenga ko ifo ko pua kai la au ma fai ma fa fen ko ifo I me le engi ola e le kau kala mai ai fai ako e le kadi mai nga le ku ya umaro ne tu mai ro ne fai ro ne yo le ole tauranga perfecto elia ya fai mame fa tonu mai le tua fai le tauranga wala awatu mai le tua le mu o taulanga no winga tala ne fa uma toi se tala ne fia tu natural ye di tato host e fa uma tu tato por kala melen tato amata mai le tua ile atola awale tua ma le feta lenga le tua na perfecto mose ale upe tato fa ile perfecta le ma le nu ma le fenga taulanga elia ma perfecta ale tua ngatoema ma perfecta tato ya pa ala no winga la tala ne tau fai atu i le nei fiafi le awa onga mai le lupa ia o le tua o mai ai taimini nei o mai ai taimini nei ya tatou le asia o onga taua mo tatou ia tatou tari tonu i le tua moni e toa tas o le tua fai va venga o le tua tari manao o le tua fa amarolo mai o le tua fa ola o le tua la veai o le tua fo inate fa amaonia mai ana perfectanga wana saunoanga mana fetalaina pe fai tau ye le tusinga e fa maonia e le tua mai tu foi le tua i le tangata o le tua fa pe ona tu le tua i tangata o lona nuunga ye filifilia ai lo atu e tangata lo la tu batua fa pe na foi ona tu le tua ya o esa mua pe a fai tatou te lo atu lo tatou batua moni to tas tatou te le popole ai ya wa onga mai sinava tali tonunga ma tatou tu pe tatou ma tatou vala au i le atua moni o Israel o le atua o Samoa ma le atua tangata o la umalava e tali mai lava le atua a fai foi iso umana onga i le neia fiafi i e vala au sa o tu lava i le atua ina ua maliu Yesu fermentare tu spaia na sae lua i e pui o le manu wa tatanga tatou umalava on tatou watu ma tatou vala au watu i le atua ia ua vea i tatou matama fai tatou te vala au watu ai ava le tamai nongo winga wa ta ua tatou o atalii ma fafine o le atua a yeiso mana onga nei fiafi Samoa tatou lunga por kalame a yeiso mana onga bala au sa o le atua mauti noa lava tali atu le atua ia te oi ia fa manuia tele le atua i le tatou por kalame fa manuia le atua le Pastor Mike Masada me se foi o le fine Alice tatou misionario tatou host famanuia le tua tatou ala leo famanuia foi le tua tatou viewers ia me se foi o lau tatalo ma lau support anga leina tua I porkalape Umar Globo Kingdom TV ia a faila vai misi po solulu tatou te felua I lava tatou porkalame i o le whaungangana o le malo Israelu ia songa fuate tasi ia mai le July sifulu ia o le sifulu ma le lua ia por afar sifulu ia I le kwata sifulu ia songa fuate tasi ia tai au tatou porkalame pa anga masani fa mole
tatou Polokalame ia o le tua o se whiangaiga ia le tatou ala leo o le Maaola Christian Network, but ia toe mosi se avanoa tatou toe whiailoa i fo'i i taimi whapenei. Ia pea tala le tua le avanoa ia ai whaamaruru atu Samoa ia o ngai fo'i ngisi o valauina ia o le a matalia lava yaso ia ai whaaftai lava whaaftai fo'i lise mo le avanoa ia o tatou Polokalame ia vi ia le li. Thank you, Pastor T. Whawhatai atu lau sunga le whawhengainga. Ia Samoa o te lo ua whaamania ina oe le nei afiafi. Amen. A whailau e whiwhi le tua. Whaamania ina oe le tatou Polokalame. Ia mai sau pati nai vi ia le tua nei afiafi. Ia matango fie le tatou whaalongolongo atu le whaasoa mai o lana au aunga pa le sunga i le whawhengainga ia Pastor T mai ia o onga o nofoanga mai i totonu o Israelu. E le tatou whaalongo atu ia ova mai le baruse lau ni atua mai le videos a Pastor T ia le lai le taimina le la malolo e Pastor T nisi fuanga ia to malawina fo ilana sunga i tatou Polokalame ia watele nisi ata e toi tu ina tua mana ele ata tina po fale tuolo te vai atu ai o lo mapu la lo titilo atu o le la aula o le mati that's the fig tree au te lo e atu la o to ya November ele I fu le mati wa uma fu le mati wa fu le mati fu mai ya uni ia uma ia Augusto ia atu la vai lo ma ona uso la wale ni fu o le mati I mai le ata nai lunga le maunga o caramel. There's a beautiful photo. Whawhatai, Pastor T. Thank you, Pastor T. Molo T lau le lei. Mole taimi whaawa noa ina lau susunga e te whaasoa mai ia Israel. O te loa la o e awa se tasi o awhine, o whaia o ngā Israel o te whaalongolongo atu o Polokalame umalo o watu ia te oe o Polokalame e connect lava ia Israel and fai fo ila Samoa o le afa se fulu lea le fulu malilua o le tae au le asunga fua e te tune in mai e te mau mai ia Pastor Tima vai loa. Thank you o le ia Samoa ia te oe a fai o ese no fuanga o le nuu pa ia o lo e fia whaalongolongo ai se tala pa se whaamitalanga po e te fia vai niata ia na e au maila ia lo mana o nganu e tatou Polokalame. Ia e tama whai fo I lea o nanga le Global Kingdom TV channel e a fo nei e tala te whaatala no e nātu ia se nano fuanga o loo e mo ai e te fia baba ai mai ai pe e te fia whaalongolongo ai se no fuanga po o se mea fo ina tupu I to tonu o le nuu pa ia o le atua. Thank you, Pastor T. Lau le lei whaamania le atua I lau walawina ai mea uma loo iai le walawina le ekalesia ia me se fo I le whaia o ngaina o le awhionga pa ia le atua ia o tis pa ia. Manisi lava walawina o walawina ai o le atua ai me se le whale tua le ekalesia ma le whanau. Whawhatai Samoa lo mafuta mai I le nei a fiafi ia whaamania le atua ia te oe ma o leo onanga nei a le Israel o le nupa I o Israel the Holy Nation e ala atu lea I le ala leo le Global Kingdom TV channel ma o le visiona fo I le tatou TV ia launga ina le awhionga pa ia a le atua ia whaaso ina ma ia pulea. So the vision of our Global Kingdom TV channel is to preach, disciple and govern. Sa mua whaatai lo mafuta mai au le atu itu ina atu Pastor T lau le lei ki rifi e mawhai ona whai wina le tā Polokalame le tutalo. Whaatai tēne nawa le tua o mai ane tua le au nanga lau whanau o I mātou nawa le li o tangata ai whaatai le tua I awanoa sa ma iai malise I tono lo nuu pa ia mai se foi o nisi o tama whanau ma si o atu nuu o Samoa o au na ma whare tua o tamam tina ma tama ma teni taravou sa ma whaile tua na mātou wasi atu ma ngaru lue ma tau tua ma au na ilo nuu na ngau na mātou taritonunga e te whaamanuia le tua le tangata e usita I lau upu te whaamanuia le tangata le tua e ilon te talo ma whaamanuia I lo nuu o Israel e meise lava
o au whamanuianga na fola ia apera amo. E le o mawai e o mai lava i o mātou taimi. Whamanuia le li i nā tau fo i o e te talo mo le nu o le atua. Mai nā tau e o fia tara noa ma wha i lolo nu. E i eise manatou seisi. Mātou te wha i loa pe Yesu. Ai le atua lo i ei fo i au folanga mau whamanuianga. Te whamanuia e tangata e whamanuia i lo nu. E o foi nei por kalame ma me umolo mātou whai. Lo mātou whai au na mātou stai. Mai le o avese ai le atua e taritorunga. E mātou te ui umatu lava ia ke riso Yesu uru mātou wali imoro mātou whaola. Ai eini awa onga tāua mai awa fionga e maise le atua u ele o tangata ma mea umai tono lounu. E au ngāmo i mātou moro mātou langa au au. Whamanu ia Pastor Mike Masada mari whanau. Me se foi olise mar por kalame manuia o tangata o malava e sa mātou iai whaatasi i le neia fiafi. Whaawaua o ele e por kalame umo ne neiva yaso ma ne nei tausanga i taimi o totoe. Toe mo se avanoa mātou toe wheiroa i fo i por kalame. Manuia ne nei pōre atua i o tangata o ai lava i se mana onga o le mātou te talo whai whaatasi le atua le neia fiafi. Pa i atu pa i ane pa ifo. Mai wha wheiloa i le mana onga o le tangata na. Right now, Lord God, I pray, O Lord, reach out and bless and touch their life. Ai ei fo se sine atua e le taritonu i le pa ia o Israelu o Yesu ke riso le li e whai ma whaaola le atua. Ia e arofa atu i le tangata na pea whai e mata mai pe mata i runga i se taimi lava. Talo le atua i ei rau whaola tanga i le soifua ma le ola o le tangata na. Whaftai tere rau whaamanuianga, whaftai rau whaamarolonga, tai rau whaunga, tai le malosi, tai le poto ma le ata mai. Whaftai tere lava tama ia ia te oele vi inga, maua sa mātou marolonga manuia ni neipo, whaamanuia se o mātou atu nu pele o Samoa, whaamanuia lau nu o Israel, manuia au tama whanau lo ngaru rue ai, whaamanuia ne ado lau tara le lei tu e fio ni nei ranorangi, ia ia te oele vi inga, whaamanu mar whanetanga, Tama ngalo foi mātou tangata sana. I le toto pa ia Yesu. O le mawala au atuai. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Pastor T. Thank you, Pastor Mike. Thank you, everybody. Whawhatai lava. Ia alofa anga whamania le atua ia te oile nea fiafi mai whamania atua e hoi. We wish you a Shabbat Shalom from our Israel, the Holy Nation program tonight, and God bless.
نعمتك ما أعجب نعمتك اللي يفتي أخوف طبع باروتيك باتي The sun forbear to shine. من كل